Jadi kan, jadi saat nyoe na geupeugah lé ketua DPRA nyang geupreh pimpinan dari pimpinan GAM, wali dan mualim. Jinoe kiban dari utusan ureueng nyan geubri peuék muan. Meunyoe memang ureueng nyan han geubri peuék bendera, berarti ureueng nyan pengkhianat uroe nyoe. Betul. Geupeujuang bendera betul, tapi han geuteujeuet bi peurintah lagèe nyoe. Dan bahasa droe nyang geupeugah pengkhianat. Ka, ka. Mati-mati peugah perjuangan nyoe. Peugah kamoe pengkhianat. Nyoe beuna-beuna ingat. Ureueng droen beuhe muprang, ya kamoe muprang jak peuék. Silakan peuék nyoe droen beuhe. Di kamoe beudé muprang peukara beutheun nanggroe, peukara bendera nyoe. Mau ureueng droen beuhe leubeh daripada kamoe, silakan. Ya. Silakan beuhe. Ya, ya, ya. Kamoe di luar tanggung jawab. Silakan. Ya, ya, ya. Oke. Berarti DPRA hana tanggung jawab. Berarti uroe nyoe, nyoe kesimpulan kamoe jak keunoe, nyoe kesimpulan Pak Dibak. Silakan, silakan. Kamoe jak keunoe, nyoe kesimpulan. Kamoe keu cara droe, muprang droe. Kamoe na cara droe. Ka lheueh mubi kesimpulan. Ka lheueh mubi kesimpulan. Ka lheueh teupeugah dia sabar. Tapi ureueng droe Allah tentang jeuet keuman teumikir untuk kepentingan nyan, silakan. Nyoe keputusan. Kamoe ya, ya, keputusan dia. Keputusan nak. Ya, keputusan. Ya, keputusan. Kawan, tulis ya. Ya, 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 ya. Ayo, ayo. Dua, ya, alhamdulillah. Yang ngon tetap satu komando. Tak, dia tetap satu komando. Pilih yang dua. Itu penting.